Dan saya haraplah tidak adalah soalan daripada Munkar dan Nakir, Ustaz, bumi bulat ke lepeh? Harap-harap soalan itu tak dapat saya sebut. Sebab Ini lucu banget, tapi dengernya saya tuh lucu banget loh. Kalau sampai malaikat nanya macam tuh, baru kita ini anggap hal yang penting juga ya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, akhirnya kita bisa berjumpa lagi ya. Kita bisa ngaji bareng lagi, bisa menambah ilmu secara bersama-sama, menambah pengetahuan, wawasan dan sebagainya di bulan suci Ramadan ini ya teman-teman. Semoga ngaji bareng ini oleh Allah Subhanahu wa taala dicatat sebagai ibadah, sebagai amal juga, sebagai bekal nanti di akhirat Allah Subhanahu wa taala. Terlepas dari itu semua, semoga apa-apa yang akan kita dengarkan menjadi ilmu yang bermanfaat, ilmu yang bisa digunakan kita dalam kehidupan sehari-harinya. Amin amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, pada saat ini kita akan ngaji kepada Ustadz Auni Muhammad ya, karena saya merasa sudah lama nggak ngaji kepada beliau. Dan di sini saya sudah persiapkan videonya, tinggal kita dengarkan, tinggal kita simak secara serius biar kita dapat ilmu yang akan disampaikan oleh Ustadz Auni Muhammad ini ya. Oke, ini diambil dari channel Tazkirah Ustadz. Bagi teman-teman yang belum mensubscribe, silahkan subscribe. Dan bagi teman-teman yang mau ngaji bareng bersama saya, seperti biasa buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Tazkirah Ustadz. tinggalkan benda-benda yang remeh-temeh. Macam selalu kita sebutlah. Oh ni saya sebut sekali lagi. Saya tak mau jenis tuduhan-tuduhan. Ni flat earth ni kan. Bumi bulat ke bumi lepeh kan? Tak habis-habis bumi bulat bumi lepeh. Ustaz ni lebih kepada bumi lepeh ni. Tapi dari dulu memang macam tu ya, mulai dari sejak saya sekolah dasar ya, dari kecil tuh perdebatan macam tu ya, apakah bumi itu bulat atau datar dan sebagainya, itu banyak perdebatan macam itu ya teman-teman. Saya tak penting pun bumi lepeh ke bumi bulat tuan-tuan. Yang lebih penting apa? Kan orang nak bergaduh hari ni kan, bumi kita bulat kan lepeh. Saya dah jawab dengan penuh ketegasan. Bagi saya tak ada kepentingan pun bagi saya bumi ni bulat ke lepeh. Kalau tuan-tuan rasa penting, kajilah. Sampai tuan-tuan ketemu hak mutlak. Oh sebenarnya mutlak di sisi saya lepeh. Saya pun kaji mutlak di sisi saya bulat. Iya ya. Isu dia, ada yang lebih penting ya. Isu dia duduk atas hak bulat, duduk hak lepeh ke hak bulat. Kalau dua-dua bentuk ni, dua-dua tak semayang bang, apa makna? Duk hak bulat pun tak semayang, duk dalam hak lepeh pun tak semayang, tapi bergaduh tu bumi bulat, bumi lepeh, bumi bulat, bumi lepeh. Dan saya sebut di hujung tu kan. Kalau nggak sholat memang nggak ada gunanya ya, seperti nyanyian itu ya, mungkin sering kita dengar. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau nggak sembahyang apa gunanya? Masya Allah. Dan saya haraplah tidak adalah soalan daripada Munkar dan Nakir, Ustaz, bumi bulat ke lepeh? Harap-harap soalan itu tak dapat saya sebut. Sebab ini lucu banget, tapi dengernya saya tuh lucu banget loh. Kalau sampai malaikat nanya macam tuh, baru kita ini anggap hal yang penting juga ya teman-teman. bagi saya tak ada apa bagi saya pun. Hak saya duduk sekarang ni bulat ke dia, hak saya duduk sekarang ni lepeh ke dia, biarlah. Yang penting apa yang Allah suruh kita buat semasa kita duduk sini, buatlah. Apa yang Allah suruh tinggal. Ni bulat lepeh, dua-dua tak semayang. Sama macam orang duk bergaduh hak turun tu kan. Nak turun sujud tu, tangan dulu ke lutut dulu?
Kita nak turun sujud, Allah sami Allahu liman hamidah. Nak turun tu dua lutut dulu ke dua tangan dulu? Dua lutut dulu ke dua tangan dulu? Dua-dua boleh sebenarnya, tak boleh bergaduh lah kan. Masalahnya dua-dua tu bergaduh. Hadis yang lebih kuat hak lutut dulu. Hak ni pula hak lebih boleh dipercayai rijalnya sikoh tak sikoh hak tangan dulu. Dua-dua tu Nabi buat, lutut dulu pun Nabi buat, tangan pun. Jadi benda tu tak perlu bergaduh lah. Kadang-kadang benda tu ada keringanan pada orang mungkin. Macam orang tubuh besar, macam saya ring 18 punya perut kan. Kalau agak-agak jenis tubuh macam ni, senang lutut dulu ke tangan dulu? Orang tubuh besar Tangan dulu. ada tangan dulu. Orang lain selesa lutut dulu. Tapi dua-dua tu Nabi buat, tak salah. Dia start kita boleh bergaduh bila ada orang turun, kepala dulu. Hak kepala dulu tu lah. Kalau nak bergaduh pun hak aku tahu tangan lutut je, hak ni kepala ni main kat mana ni. Tapi apa ya, ketika melihat perbedaan-perbedaan macam tu ataupun yang sering bergaduh macam tu, itu biasanya kadang ada si orang yang sampai baper sehingga nggak mau berteman, sehingga anggap dia musuh dan lain sebagainya, padahal cuma beda pandangan, beda pendapat ya, sampai segitu bapernya ya. Ini yang bisa merusak apa ya, saya kira bisa merusak kaum agama Islam ini ya. Mana punya hujah, mana bukti. Okey, satu lagi yang lebih teruk, hak dok bergaduh lutut dengan tangan tu, apa dia? Hak lebih sadis. Tangan, lutut, tangan lutut. Walhalnya dua-dua semayang pun tak. Hak lutut dulu pun tak semayang, hak ni dulu pun tak semayang. Astaghfirullahaladzim. Semayang bang pun tak. Ini kita tak mahu. Bergaduh yang tak mendatangkan apa-apa. Bergaduh cuma nak rasa kita betul, nak rasa kemenangan. Iya ya. Tapi kita cari masalah nafsu aja sebetulnya ya. Memantapkan akidah, memantapkan persaudaraan kita dengan sesuatu yang lebih besar, tuan-tuan. Sesuatu yang lebih besar. Ni bukan kerja seorang, ni kerja semua. Kerjasama kita semua. Sebab itulah kita datang ke masjid. Bila kita kata kita Islam dan beriman, apa sifat orang beriman? Mudah. Bila kita ingat sifat orang beriman ni, apa benda yang Allah bagi dan anugerah pada dia, dia nak benda yang sama Allah bagi pada saudara dia. Tu sifat orang yang beriman. Kalau tak ada sifat tu, ada masalah dengan iman dia. Contoh, hari ni, di masa ni Allah bagi anugerah pada saya kesihatan tubuh badan. Sebagai seorang yang beriman, saya nak juga sihat ni berlaku pada saudara saya yang, ya Allah, kamu bagi aku sihat, aku nak semua saudara Islam aku sihat macam kamu bagi aku sihat. Dia akan jadi selek pada iman, bermasalah pada iman bila kalau boleh geng ni sihat, belah-belah tu campak ke, polio ke, kanser ke, tu. Padahal saudara kita, tu bermasalah dah tu. Ya Allah, hari ni kamu bagi aku sedikit rezeki, kekayaan. Aku pun nak kalau boleh kekayaan yang sama kamu bagi kat saudaraku. Kamu bagi juga kat dia. Jangan bagi ada hak sedih, hak miskin, hak susah. Walaupun begitu resamnya alam, tapi kalau kita nak sebenarnya jiwa orang beriman, kalau dia kaya, saudara dia kaya. Kalau dia gembira, dia tak mau saudara dia sedih, gembirakanlah juga hati saudaraku yang lain. Kalau dia senang, senangkanlah juga saudara yang lain. Itu sifat orang yang beriman. Allah. Tapi kita ni kalau hari-hari nak cari masalah, hari-hari nak cari gaduh, hari-hari nak maki orang, hari-hari nak tiun orang, tuduh orang. Tuan-tuan tepuk dada tanya iman masing-masing lah. Ia bercakap tidak semudah amalan. Betul, semua orang boleh bercakap, tuan-tuan. Saya boleh bercakap, tuan-tuan boleh bercakap, tapi pelaksanaan sebenar amat-amat susah. Amat-amat susah. Sebab tu Nabi, kenapa dia dijadikan idola nombor satu? Sebab dia walk the talk. Walk the talk. Perbuatan dia sama dengan perkataan dia. Kita belum tentu lagi perkataan kita sama dengan perbuatan kita. Iya ya, sulit ya. Hanya orang-orang yang hidup tahap par berprinsip excellence. Kerana dia sentiasa menunjukkan kepribadian yang mulia. Dia suka menunjukkan kepribadian yang berkebajikan.
kepribadian yang bermoral, kepada kepribadian yang beretika di setiap masa dan saat. Kita kadang-kadang lain. Oh, ada orang. Nampak ni sikit dah. Tak ada orang belasah semua. Ya Allah. Depan orang. 3 jari je. Tak ada orang ni. Ada juga jenis macam tu. Contoh. Bukan ada juga, Negara banyak. orang bukan sini. Allah. Ada tak jenis macam tu? Saya sebut contoh ni, ada ke tak ada? Ada. Banyak. Dia panggil bermuka-muka. Sebab dia tak mau tunjuk. Kadang-kadang benda tu ada juga kebaikan. Maksudnya dia tak mau benda-benda keburukan tu nampak pada mata orang. Dia nak orang nampak benda baik, walaupun hakikat sebenarnya berlawanan daripada dia dalam keadaan di belakang orang. Baik, yang penting apa dia tuan-tuan? Yang penting kita saling bermuhasabah diri masing-masing. Iya, introspeksi diri ya teman. Muhasabah dirilah. Kita saja yang kenal diri kita. Kita saja yang paling rapat dengan diri dan jiwa kita. Betul banget. Di mana saja kita panggil kelompangan, kebocoran, ketirisan, kekurangan diri kita, minta Allah tampung, minta Allah perbaiki. Ya Allah, aku lemah tang ni, tolong bantu aku. Ya Allah, aku tak mampu tang ni, bantu aku. Ya Allah, aku kurang benda ni, tambahkan untuk aku. Allah. Hak mana lebih kita minta Allah kekalkan, kita minta Allah tambah lagi. Sebab sifat utama orang beriman, bila Allah bagi anugerah dia bersyukur, bila Allah bagi musibah dan ujian dia bersabar. Bersabar. Hak lebih dia syukur, hak kurang dia sabar. Sifat Harus orang yang bersyukur tidak dan beriman, bersabar, bila lebih ya. dia sombong, bila kurang dia give up, putus asa. Give up. Itu dia beza orang beriman dengan orang tak beriman. Kita duduk tang mana? Bila Allah bagi kita sombong nak dengan orang, bila Allah tarik kita give up atau putus asa, atau bila kita Allah bagi kita syukur, bila Allah tarik kita sabar. Itu tanya diri masing-masing, tak perlu tuding jari kita pada orang lain. Muhasabahlah diri masing-masing, sama-sama beringat. Dan yang penting Nabi informasikan kepada kita hadis-hadis akhir zaman untuk jadi keberhatian dan kewaspadaan pada kita, supaya kita menilik, supaya kita menilai benda-benda tu. Nabi sebut ni macam mana, Nabi sebut ni macam mana. Bukan apa, untuk kita ambil pendekatan, jangan bagi benda yang Nabi sebut tu berlaku pada kita. Boleh faham tak? Jangan bagi benda yang Nabi sebut berlaku pada kita. Sebab tu kita belajar eskatologi. Kita belajar eskatologi satu je. Bagaimana bentuk kematian yang kita nak hadap pada Allah. Bila berbicara mati, semua orang akan mati. Iya. Kafir mati, Muslim mati. Macam Kristen, tadi lah, Hindu disop semua tadi, mati. gemuk mati, kurus mati, hitam mati, putih mati, tinggi mati, rendah mati, kaya mati, miskin mati. Persoalan paling besar, kita mati dalam keadaan mana bila menghadap Allah. Iya. Allah. Kembalikan kepada kisah Nabi-Nabi dan Rasul sebelum ini. Kita mati menjadi penyokong Nabi dan Rasul, atau mati dalam keadaan menjadi penentang Nabi dan Rasul. Kita mati dalam keadaan membela agama Allah, atau kita mati dalam membelakangkan agama Allah. Tu ya. Informasi hadis akhir zaman ni nak suruh kita beringat. Bukan saja-saja seronok cerita akhir zaman, seronok cerita Dajjal, tak ada tuan. Nak suruh benda-benda hak Nabi sebut tu jadi kewaspadaan pada kita, takut kita terikut, takut kita terfitnah dengan benda tu. Allah. Hak mana-mana kesalahan, salahlah. Hak mana-mana tersilap, tersilaplah. Itu manusia biasa. Tapi tu sebenarnya kita nak ajak orang lain supaya beringat benda ni. Bila Nabi sebut tu adalah benda besar, bila Nabi sebut tu adalah benda penting. Boleh faham tak ni? Okey, bila faham boleh habis kan? Ni satu Kurang, Ustaz. tanyalah. Sebab ada apa tadi nak kata tampung tu, tuan pengurusi nak info sendiri ke, nak suruh saya baca ke? Saya ada tu. Bacakan. Okey. Jadi tak ada apalah. Boleh faham insya-Allah macam ni. Bila saya tanya boleh faham, sebenarnya maksud saya
Bahasa saya tadi tinggi sangat ke? Tak kan? Tuan-tuan boleh faham. Walaupun ada slang utara, saya kira boleh faham lagi lah. Saya kira kalau saya guna bahasa ibunda saya hak sungguh Kelantan lagi tak faham. Kalau saya guna Kelantan biasanya orang tak faham. Kalau utara ni okey lagi. Sebenarnya yang memahamkan tuan-tuan siapa? Allah. Allah. Saya hanya penyampai, saya hanya pembicara. Betul banget. Saya tak boleh dan tak mampu lebih pada tu. Maksudnya saya tak boleh nak kata, oh malam ni confirm semua orang faham, malam ni confirm semua orang dapat tahu. No, saya pembicara, saya penyampai. Hak bagi tuan-tuan faham Allah. Betul banget. Hak bagi tuan-tuan tahu Allah. Tak lebih pada tu. Jadi sama-samalah kita memohon kepada Allah agar diberi kefahaman yang lebih lagi terhadap apa jua bidang ilmu. Yang penting ilmu itu, keimanan itu selalu dikaitkan dan dinisbahkan dengan Allah, tuan-tuan. Kita nak cari ilmu, kena cari pemilik ilmu tu dulu. Kita belajar macam-macam ilmu tu, tapi sesiapa pemilik ilmu? Allah. Minta dengan dia agar diberi kemudahan dan kefahaman. Tu guru kita pun sekadar penyampai, ulama kita sekadar penyampai. Yang bagi faham, yang bagi ilmu Allah, mintalah dahulu dengan dia. Akhir kalam, yang baik tetap datang daripada Allah. Yang lemah, yang kurang, yang selalu tersalah, selalu tersilap, serba tak kena, tak ada orang lain, diri saya sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi A'udzu wabarakatuh. billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma innaka ta'lam anna hadhihi al-quluba qad ijtama'at ala mahabbatik والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك فوثق اللهم رابطتها وأدم ودها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأحيها بمعرفتك وأمتها على الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. Masya Allah, itulah tadi ya ceramah yang disampaikan oleh Ustadz Auni Muhammad. Dan saya kira cuma sekarang ya pembahasan Ustadz itu agak lawak ya. Biasanya saya kalau dengarkan Ustadz Auni ini biasanya harus serius, harus konsentrasi gitu ya teman-teman. Cuma di sini di tengah-tengah keseriusan Ustadz itu diksi atau pemilihan katanya itu lucu gitulah. Yang disampaikan itu membuat saya tertawa dan juga banyak manfaat di situ ya teman-teman. Apalagi masalah perdebatan yang sering terjadi antara apakah bumi itu bulat, apakah itu lempeng, terus apakah lutut apa tangan dulu, terus pakai kunut dan lain sebagainya. Kan banyak kejadian-kejadian macam itu sekarang ya teman-teman. Sehingga ketika kita itu selalu berdebat macam itu, didebatkan, akhirnya mungkin nanti bisa ada rasa apa ya, kurang respect lah kepada sesama saudara Islam, bahkan mungkin kita akan menganggap musuh. Kecuali kita diskusinya itu anggaplah diskusi dingin, anggaplah teman pemikiran kita gitu kan, biasanya kan banyak juga manfaat itu. Untuk mudzakarah, memikirkan kebesaran Allah itu mantap sekali teman-teman. Cuma kalau kita sampai bermusuhan ataupun dia dianggap musuh, itu yang gak baik. Padahal yang dibahas cuma masalah lutut dulu apa tangan dulu, bumi itu bulat apa lempeng dan sebagainya ya teman-teman. Cuma kita itu harus bersyukur ketika ada ustadz macam ini bisa menerangkan dengan detail dan penuh dengan ciri khas. Beliau itu sangat kuat sekali ya teman-teman, mudah untuk mengetahui bahwa Ustadz Auni Muhammad seperti apa ya, seperti itu. Oke, saya kira program ngaji bareng pada kesempatan kali ini saya cukupkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.